Siamai, diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw aeddfed o'r mis Ionawr 2024. Felly mae'r fideo hwn ynglyn â'r sefydliad o'r daclus cyfredol meddalwedd gyda'r enw OpenVINO. Felly mae'r hwn yn parhad o'r fideo o'r blaen, sydd yn perthyn i'r un pwnc fel o'r hwn fan yma. Felly, i mewn yn y fideo o'r blaen i argyfo y hunain, rydym wedi rhyddo i mynd sefydlu meddalwedd ar gyfer deallus rwydd cyfredol gyda'r enw'r OpenVINO wrth Intel i mewn yn yr cyfrifiadur hwn. Felly, rydym wedi cyrraedd hyd at yr pwynt fan yma lle mae'n dweud llongyfarchiadau. Da chi'n wedi gorffen mewn sefydliad, a wedyn rydym hefyd wedi mynd sefydlu yr amgylchiad. Ac wedyn, yr rhaid nesaf oedd i mynd sefydlu yr enghraifft ar gyfer un o'r tutorials neu'r hyfforddiannau ar gyfer yr darllusrwydd cyfredol, ond cyn hynny, mae'n argraid i ni i mynd sefydlu yr nodyn llyfr Jupiter, lle rydyn gallu rhedeg yr tutorials neu'r hyfforddiannau i mewn yn yr nodyn llyfrau. Felly, ar gyfer hyn, roedd angen rhaid i ni i clicio ar y gysylltfon yma ar gyfer yr enghraifft ar gyfer yr Python dechreuad cyflym fan yma. Ac wedyn, yn gyntaf ar gyfer defnyddiad o'r enghraifft, roedd angen rhaid i ni i mynd sefydlu yr ymgylchiad ar gyfer yr nodyn llyfrau Jupiter. Felly, ar gyfer yr sefydliad o'r nodyn llyfrau Jupiter, roedd angen rhaid i ni i clicio ar y cysylltfan yma ar gyfer cynllaw ar gyfer y sefydliad, yr hwn fan yma. Ac wedyn, ordyn wedi clicio ar y cyswllt ar gyfer Windows fan yma. Ac wedyn, ordyn yn swyddonus i ddilyn yr rhaidfeydd fan yma i wirio ac hefyd i sefydlu yr amrywaith o'r meddalwedd angenrheidiol ar gyfer yr amgylchiad o'r nodyn llyfrau Jupiter hyn. Ac wedyn ordyn yn swyddonus i creu yr amgylchiad rhithiol gyda'r enw OpenVINO Env ac wedyn i grydyddadu yr amgylchiad ac hefyd i clonio neu i alwydd egino yr cadw far ar gyfer yr nodyn llyfrau OpenVINO fan yma, ac wedyn i sefydlu y pecynau, ac hefyd yn y diwedd i cychwyn yr nodyn llyfrau hefyd, trwy redeg y gorchymyn fan yma i cychwyn nodyn llyfr ar gyfer yr nodyn llyfr unigol fan yma gyda'r enw PyTorch to OpenVINO. Felly ar y pwynt hwn, ar gwelod o'r dudalen ynglyn â'r gwybodaeth ynglyn â'r sefydliad o'r nodyn llyfr fan yma. Felly mae gyda ni arraniad ynglyn â'r i saethu trafethion fan yma, ac mae'n engrybych ynglyn â'r angenrhaid i creu yr cynnyrchwyll unigol ar gyfer pob un nodyn llyfr, neu'r kernel. Y kernel yn Gymraeg yw cynewyllen. Y rheswm yw gyda yr amrywaith o'r pecynau a llyfrgelloedd perthnasol i pob un nodyn llyfr neu pob un taflun. Felly, mae'n hawdd i dod o hyd o'r llyfrgelloedd neu'r pecynau sydd yn gwrth daro yn erbyn ei gilydd. Felly, mae'n well i cadw yr llyfrgelloedd ar gyfer pob un nodyn llyfr i mewn rhyw fath o'r amgylchiad rhithiol sydd yn wahanol. Felly, i ddechwelyd i'r troedfan nesaf, felly, dwi'n meddwl y troedfan nesaf yw i mynd sefydlu yr nodyn llyfr fan yma gyda'r enw amcan cyfrifiad o'r 19 gyda'r OpenVINO. Ond dwi'n meddwl, dwi'n mynd i creu yr amgylchiad rhithiol gwahanol ar gyfer y nodyn llyfr hwn. Felly, rydyn gallu darganfod sut i creu yr cynewyllen neu'r cynewellennau
unigolion ar gyfer Jupiter drwy'r clicio ar y cyswllt fan yma. Ond cyn hynny, rydyn ni'n gallu cychwyn yr nodyn llyfr ar gyfer yr nodyn llyfr perthnasol. Ond cyn hynny, rydyn ni'n gallu cychwynedio yr nodyn llyfrau Jupiter ar gyfer yr nodyn llyfr perthnasol, sef yr un fan yma ar gyfer yr amgyfrif o'r unawd dyfnder gyda'r OpenVINO. Ar gyfer hwn, mae angen rhaid i ni i redeg y gorchymyn XMD i dechrau tefyddell ar gyfer y cymell gorchymyn Windows fel hwn. Ac wedyn, mae'n angen rhaid i ni i marchredio i'r pregell ar gyfer yr OpenVINO, sef XD, ac wedyn i'r pi proj fel hwn. Ac wedyn, i mewn yno fe, mae gyda ni yr pregell gyda'r enw OpenVINO env. Felly, i grwstiadu neu i cychwynedio amgylch rhithiol ar gyfer hwn, ar gyfer yr nodyn llyfrau Jupiter, mae angen rhaid i ni fan yma i ddibynnu ac chymun OpenVINO/env, a wedyn /scripts, ac wedyn /activate, fel hwn. Ac nawr, pan ydych chi'n gweld yr gar OpenVINO env mewn yn crynfachau crwm fan yma, felly mae'r hwn yn arwyddocau, mae'r amgylchiad rhithiol yn grysydiadu, felly nawr rydyn ni'n gallu rhedeg y gorchymyn i cychwynedio yr nodyn llyfrau Jupiter trwy rhedeg y gorchymyn fel hwn. Jupiter Lab, Notebooks, neu yn gyntaf, mae angen rhaid i ni i marchredio i mewn i'r pregell ar gyfer yr OpenVINO Notebooks, ac wedyn i rhedeg y gorchymyn Jupiter Lab, ac wedyn Notebooks, Vision Monodepth, Vision Monodepth .epenb. Felly, os nad ydyn yn sicr neu cardan ynglyn ar yr enw o'r nodyn llyfr, rydyn yn gallu agor yr Windows Explorer neu arloeswr Windows. Enghraifft fan yma, mae gyda ni yr pregell OpenVINO Notebooks. Ac wedyn, os ydych chi'n edrych i mewn yno fe, mae gyda ni y pregell gyda'r enw Notebooks. Ac wedyn, os ydych chi'n edrych i mewn yno fe, mae gyda ni y pregellau ar gyfer yr nodyn llyfrau ar gael, sydd yn perthnasol i'r OpenVINO. Ac wedyn, os ydych chi'n tarchu i lawr, lle mae'n dweud Vision Monodepth fan yma. Dyma'r pregell fan yma, ac wedyn dyma'r pwyshiad o'r pregell fan yma. Dyma'r ffeil hefyd rydyn eisiau i rhedeg, sef Vision Monodepth.epenb. Felly nawr, os rydyn yn pwyso ar botwm dodiad fel hwn i rhedeg nodyn llyfr ar gyfer y Jupiter Lab fel hwn, felly nawr mae'r dudalen ar y portal yn cychwyn yn hunan symudol ac mae'n agor yr ffeil fan yma. Felly nawr fan yma mae gyda ni yr nodyn llyfr Jupiter ar gyfer yr Vision Monodepth fan yma. Felly, yr amcan neu'r diben o'r nodyn llyfr hwn yw un dysgu ni ynglyn â sut rydyn ni'n gallu defnyddio deallus cyfredol i mewn yn OpenVINO i creu yr amcangyfrifio ar gyfer yr dyfnder oddi wrth llun neu fideo. Felly mae'r hwn fan yma yn esbonio
manylion ynglyn â'r beth ydy'r monodepth neu dyfnder unawd. Felly, ar gyfer hwn, mae angen rhaid i ni, pan ydyn nhw'n defnyddio ddatlyfr Jupyter, mae angen rhaid i ni i symud oddi wrth troedfa i troedfa drwy'r gyntaf yn clicio ar y gyntaf troedfa fan yma, y gyntaf raniad, ac wedyn, os ydych chi'n eisiau i symud i'r troedfa nesaf, ydych chi'n gallu pwyso ar y botwm saith i lawr ar y byswllfwrdd fan yma, ac wedyn, ydych chi'n gallu rhedeg y cod i mewn yn pob troedfa. Felly, pan ydych chi'n edrych i mewn ar y ochr chwithfan yma, mae gyda ni cronfachau petrial fan yma, sydd yn erthgau yn gallu rhedeg y troedfa, oherwydd mae gyda ni cod tadiad i mewn yn pob un troedfa. Felly, i rhedeg y cod tadiad hwn, mae angen i ni dim ond i pwyso ar y botwmau shift ac wedyn enter, neu'r symud ac wedyn y dodiad i rhedeg pob un troedfa. A dyna sut ydyn nhw'n gallu symud o droedfa i darllen ac i deall beth sy'n digwydd i mewn yn pob un droedfa, i mewn yn y cod tadiad, ac wedyn hefyd i deall y gwrthodiad i mewn yn pob un droedfa hefyd. Dyna sut ydyn nhw'n gallu darllen ynglyn ar swyddogaeth hon. Felly, dyma pam mae'n galw hynna'n tutorial neu'r cyfarwyddiadau neu'r hyfforddiannau ynglyn â'r swyddogaeth hon berthnasol i'r dealltrydd cerbyddydol. Ond, fel cyfreswyd o'r blaen, gyda'r helaethrwydd o'r nodyn llyfrau gwahanol ar gael i mewn yn nodyn llyfrau Jupyter ar gyfer yr OpenVINO. Fan yma mae gyda ni hyd at 154 os ydyn yn pwyso ar yr botwmau control ac A i diwedd pob un ohonynt. Felly mae gyda ni y ffail ar gyfer y readme.md fan yma. Felly i mewn yn y pellach hon, mae gyda ni 154 o'r nodyn llyfrau Jupyter. Felly, pan ydyn yn defnyddio yr amgylchedd rhithiol ar gyfer y rhain i ymwchel ein hunain neu i ysgoi sefyllfa dyryslyd lle mae ydyn yn cymysgu llyfrgelloedd a'r pecynau perthnasol i bob un o'r rhain. Felly, dwi'n meddwl mae'n syniad da ar gyfer pob un i creu yr amgylchedd rhithiol ar gyfer y pecynau anghreidiol ar gyfer rhain i mewn yn yr amgylchedd rhithiol ei hunain ar gyfer pob un. Felly, dwi'n mynd i wneud hynny ar gyfer yr un fan yma fel y troedfa nesaf. Ond sut? Felly, i dachwelyd i'r dudalen wefan ar gyfer mewn sefydliad o'r nodyn llyfrau Jupyter ar gyfer OpenVINO. Felly, ar y gwelod o'r dudalen, mae gyda ni y cyswllt fan yma sydd yn esbonio sut i wneud hynny. Ac os ydyn yn agor hynny, mae'n yn agor y dudalen fan yma. Ac ydyn yn gallu dilyn yr hyfforddiannau fan yma i creu yr amgylchedd rhithiol unigol ar gyfer yr nodyn llyfr ar gyfer yr amcangyfrif o'r dyfnder unawd. Felly, ar y foment, mae eisoes gyda ni terfynach cymell gorchymyn fan yma, lle ydyn yn rhedeg gorchymyn ar gyfer rhedeg o'r gwenydd ar gyfer nodyn llyfrau Jupyter. Felly, os ydyn eisiau i creu amgylchedd rhithiol arall, neu ydyn yn defnyddio y term arbenigol ar gyfer hwn, ydyn yn galw fe yr kernel neu y cynnyrwyll neu cynnyrwyllen.
Felly mae'n angen i ni i dechrau y defnyddach cynnal gorchymyn Windows arall trwy unwaith eto pwyso ar y botwm ac efo Windows, ac wedyn mewnbynnu y gorchymyn XMD neu command, ac wedyn yn yma rydyn ni'n gallu creu pregell ar gyfer yr amgylchiad rhithiol ar gyfer nodyn llyfrau eraill ac hefyd ar gyfer yr un yma hefyd. Sut? Felly, os ydyn yn modifio union yn y pregell ar gyfer taflu neu Python fel hwn, ac wedyn union fan yma, ydyn yn gallu creu, enghraifft, taflu'n arall i cynnwys yr amrywiaeth o'r cardinals neu yr cynewellau ar gyfer pob un o'r nodyn llyfrau hynny. Felly, ydyn gallu galw hwn enghraifft rhywbeth fel yr JNB kernels fel hwn, JNB ar gyfer Jupyter Notebooks kernels fel hwn, ac wedyn os nawr yn marwylio arno fe fel hwn, yn yma, ydyn gallu creu yr amgylchiad rhithiol neu yr cynnewich ar gyfer yr amcangyfrif ar gyfer unawd dyfnder union yn yr lluniau. Felly, yn gyntaf, mae angen rhaid i ni i creu pregell. Felly, dwi'n mynd i defnyddio'r enw, yr un enw fel yr nodyn llyfr, sef yr Vision Monodepth fan yma. Dwi'n mynd i galw hwn Vision, ac wedyn Monodepth, ac wedyn cysylltnod, ac wedyn emp fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i modifio arno fe fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i rhedeg y gorchymyn Python i creu yr amgylchiad rhithiol fel hwn, sef yr Python, na'n mynd M, ac wedyn VENV, ac wedyn dot ar gyfer yr pregell cyfredol fel hwn. Ac wedyn, ynglyn â'r gorchymyn nesaf, mae'r hwn yn dyfalu allan o dyddiad oherwydd os ydyn yn rhestru gwysiad union yn yr pregell fan yma, does dim unrhyw pregell gyda'r enw bin, felly os ydyn eisiau i rhedeg yr gorchymyn activate neu grythadadu, mae'n angen rhaid i ni i rhedeg y gorchymyn scripts ac wedyn all slice ac wedyn activate fel hwn. Felly nawr, os edrych ar yr ochr chwith fan yma, mae gyda ni y gair Vision Monodepth emp union yn y crynfachau crwm. Felly nawr, ydyn nhw wedi cymwysio yr amgylchiad rhithiol fan yma. Ac wedyn fan yma, os ydyn eisiau i greu yr cynnewich neu'r cardinal ar gyfer y llyfr nodyn, neu nodyn llyfr Jupyter, mae angen rhaid i ni i mynd sefydlu yr pecyn gyda'r enw EPA kernel fel hwn trwy defnyddio y gorchymyn pip. Felly mae angen i ni i rhedeg gorchymyn pip ac wedyn install neu mynd sefydlu ac wedyn yr enw o'r pecyn sef EPA kernel sef yr cynnewich neu cynnewellen ac wedyn i bwyso ar yr dodiad fel hwn. Union yn yr amgylchiad rhithiol hwn gyda'r enw Vision Monodepth cysylltnod emp. Ac wedyn nawr, mae'n wedi mynd sefydlu yr pecyn EPA kernel union yn yr amgylchiad rhithiol, Vision Monodepth emp, neu'r cardinal, neu cynnechwych. Felly nawr, os ydrych y gorchymyn, sef pip show EP cardinal,
felly mae hwn yn cadarnhau. Mae'r pecyn wedi ei mynd sefydlwyd. Ac wedyn, os ydyn eisiau i cychwyn yr cynnewich neu'r kernel fan yma, mae rhaid i ni redeg gorchymyn Python, ac wedyn namin M ar gyfer yr meddolyn, ac wedyn yr enw o'r meddolyn, sef yr EPE kernel fan yma, ac wedyn mae angen rhaid i ni i defnyddio dewisiad install, ac wedyn namin user, ac wedyn namin yr enw neu'r name yn cyfartalu i'r vision depth neu vision monodepth gysylltnod env fel hwn. Felly nawr mae gyda ni yr archbyniad sy'n dweud mae'r cynnewich wedi ei mesybydlwyd. Felly rydyn ni'n gallu gwirio hwn trwy'r redeg orchymyn Jupyter, ac wedyn kernel spec list fel hwn. Ac wedyn fan yma, mae gyda ni yr cynnewich fan yma gyda'r enw Vision Monodepth gysylltnod env. Felly, os ydyn eisiau ei gwybod ambell mwy o wybodaeth ynglyn ar gorchymyn Jupyter kernel spec, ydyn gallu rhedeg gorchymyn Jupyter kernel spec, ac wedyn namin help fel hwn, ac mae'r hwn yn rhestru dewisiadau ar gael gyda'r gorchymyn hwn, gyda'r is-gorchymyn kernel spec ar gyfer Jupyter, ac wedyn os ydyn eisiau i gweld yr gosodadwyau ar gael i gyd, ydyn ni'n gallu rhedeg hwn gyda'r dewisiad namin help, namin all fel hwn. Ac mae hwn yn allbynnu ambell mwy o gwybodaeth ynglyn ar dewisiadau ar gael i gyd. Yn yr un modd, os ydyn eisiau i gwybod gwybodaeth ynglyn ar meddolyn gyda'r enw EPE kernel, ydyn gallu rhedeg hwn gyda'r dewisiad namin help fel hwn. Ac yn y un modd, mae'r hwn yn allbynnu manylion ynglyn ar dewisiadau ar gael fan yma hefyd. Felly ar y pwynt hwn, os ydyn ni'n unwaith eto yn y goffa hunain, mae'r cynnewich Vision Monodepth env ar gael. Felly, os ydyn nawr yn dachwylyd i'r nodyn llyfr Jupyter ar gyfer y Vision Monodepth fan yma, felly os ydyn edrych ar y gornel ar yr ochr dde yn uchod, felly mae gyda ni y Python 3 EPE kernel ar foment. Os ydyn clicio arno fe, ydyn gallu dewis cynnewich fan yma. Nawr, ar ôl ychydig o'r amser, mae gyda ni cynnewich newydd ar gael fan yma gyda'r enw Vision Monodepth gysylltnod env. Felly dwi'n mynd i dewis hwn fel hwn. Dyna fe. Nawr ydyn gallu parhau i rhedeg troedfedd i mewn yn y tutorial hwn neu'r hyfforddiant hwn. Felly ydyn dechrau gyda'r cyntaf troedfedd yma, sydd yn dweud mae'r tutorial neu hyfforddiant hwn yn arddangos yr amcangyfrif, yr monocular depth neu y dyfnder 19 weledol gyda'r maint net i mewn yn OpenVINO. Fe canfyddir ambell mwy o'r gwybodaeth ynglyn â'r model drwy'r gyswllt fan yma. Felly, dwi'n ddim yn eisiau i prawf holi am yr sefydliad o'r nodyn llyfrau ac hefyd yr
methwyd OpenVINO deallus cyfredol yn gweithio yn iawn ar y cyfrifiadur hwn, felly dwi ddim yn hynod o'r ymddiddori yn arbennig i mewn yn model fan yma, felly dwi'n mynd i barhau i rhedeg y gweddill o'r codau neu codtadiad i mewn yn nodyn llyfr hwn. Felly, sut i redeg? Felly, pan ydyn ni'n cyrraedd hyd at y rhodfa, lle mae gyda ni ar ochr chwith yr crybachau petrol fan yma, ydyn ni'n gallu redeg hwn, neu ac yn gallu redeg y codtadiad hwn trwy'r pwyso ar y botymau Shift ac Enter, neu'r symud a'r dodiad. Felly ar y pwynt hwn, cyn parhau gyda'r rhedeg o'r nodyn llyfr i mewn yn y porifan yma, i mewn yn yr Jupiter nodyn llyfr. Felly os ydyn edrych i mewn yn y pregell ar gyfer yr cynewell lle fan yma, felly ydyn yn cadw enghraifft yn gyntaf yr cynewell ar gyfer y weision monodepth i mewn yn y pregell fan yma. A dyma'r sgript ar gyfer yr activate neu gwrthdydiadu ar gyfer y cynewell fan yma ar gyfer y vision monodepth, ond hefyd ar gyfer yr Jupiter nodyn llyfr, mae gyda ni yr un arall sydd mae'n angenrhaid i ni i rhedeg i'w gwrthdydiadu yr hwn fan yma i mewn yn y pregell OpenVINO tanillell N fan yma ar gyfer yr amgylchiad ar gyfer y rheded o'r cynewell ar gyfer yr nodyn llyfr. Ac os ydyn yn edrych i mewn fan yma, felly fan yma mae gyda ni ambell mwy o'r gorchymion hefyd, ond dyma'r ffel ar gyfer activate neu gwrthdydiadu hefyd. Felly ar y pwynt hwn, yn y trachnag i'r rhedeg yr cynewell fan yma'r vision monodepth sydd yn arbennig ar gyfer vision monodepth taflen fan yma. Dwi'n meddwl, dwi'n mynd yn gyntaf i creu yr archib ar gefn o'r amgylchiad ar gyfer yr OpenVINO fan yma trwy ddim ond i mewn yn yr Windows Explorer neu ar llwyso'r Windows yn pwysau lawr y botymau ar gyfer y Control Ec neu Creol Ec a wedyn yw gleidio i mewn yn yr un plagell fel hwn. Ac nawr mae'n yn y cyfrwaith o'r copio neu ei deiblygio hunain. Nawr rydyn ni'n gallu alenwi yr wreiddiol fel yr gwreiddiol fel hwn. Gyda'r terfynach o'r tanillach ac wedyn orig fel hwn. Ac wedyn rydyn gallu rhoi yr enw gwreiddiol ar gyfer yr un crewyd newydd fel hwn. Ac wedyn nawr, os ydyn dychwelyd i'r terfynach, i mewn yn y cymrech Windows fan yma, ac wedyn, os ydyn rhestru y gwynsiad fel hwn, nawr ydyn gallu rhedeg y gorchymyn fel hwn. Sef y dot fan yma, ac wedyn yr all-slice, ac wedyn yr enw o'r pregell, sef OpenVINO, ac wedyn env, ac wedyn all-slice, ac wedyn scripts gyda'r prif rhywlen S, ac wedyn activate gyda'r bach rhywlen A, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad, fel hwn, ac felly nawr fan yma ar ochr chwith mae gyda ni geiriau OpenVINO env i mewn yn y crybachau Chrome. Ac nawr, yn gallu rhedeg y gorchymyn i dechrau yr nodyn llyfr. Felly, fan yma, dim wedi creu yr ffeil gyda'r enw startnotebooks.brt. Felly, mae'r hwn yr ffeil gorchymyn ar gyfer gorchymynion ysgrifennu i mewn yn yr ysgrif neu sgript ar gyfer cymell gorchymyn Windows. Mae'r hwn dim ond yn y cyntaf rhedeg y gorchymyn unigolyn nod ac wedyn echo off i troi i ffwrdd yr adleisio o'r gorchmynion ar y sgrin ac wedyn yr un yn rhedeg y gorchmyn fer o blaen sef Jupiter, Lab ac wedyn y llwybr i'r ysgrif neu sgript ar gyfer y codtadiad sef Notebooks, Vision
cysylltnod monodepth /vision cysylltnod monodepth.epnb. Felly nawr, dwi'n mynd i dychwelyd i'r terfynell fel hwn. Ac wedyn, i mewn yn lygell ac efo'r notebooks fel hwn, dwi'n mynd i ddim ond i mewnbynnu yr gorchymyn, sef yr enw o'r ffal hwn, sef Start Notebooks fel hwn. Ac nawr, mae gyda ni yr profiad wedi ei agor, ac wedyn nawr mae gyda ni tab sydd yn ei agor yn hunan symudol, sydd yn agor ar gyfeiriad yma ar gyfer yr taflun, ar gyfer y Vision Monodepth. Felly ar y pwynt hwn, os rydyn clicio ar dywyslen ar gyfer yr cynewellennau, felly bod rydyn wedi creu ac wedi sefydlu yr cynewellman yma newydd gyda'r enw Vision Monodepth cysylltnod EMF. Felly ar y tro hon, dwi'n meddwl dwi'n mynd i rhedeg yr un fan yma sydd i mewn yn yr cynewell cyfredol, sef yr un sydd yn yn y rhedeg ac efo'r rhedeg o'r llyfr nodyn neu Jupiter fan yma. Oherwydd dwi'n meddwl mae'r hwn yn cynnwys yr amgylchiad cyfathas ac efo'r codtadiad hwn ac efo'r llyfrgelloedd anghredol ac efo'r codtadiad gyda'r llyfrgelloedd ac efo'r adnod yn llyfr. Os ydyn rhedeg yr un sydd yn newydd gyda'r enw Vision Monodepth cysylltnod EMF. Felly mae'r hwn yn diffygio o'r holl swpyn o'r llyfrgelloedd anghredol. Felly dyma rheswm pam. A dyma rheswm pam creus i achub ar gefn ar gyfer yr cynewell hwn, sef yr un fan yma ar gyfer yr OpenVINO EMF greddol. Felly dyma'r greddol nawr wedi ei achubwyd ar gefn ac i ar gyfer hunain rydyn arfband yn rhedeg yr un dan y bygell fan yma gyda'r enw OpenVINO EMF fan yma. Felly dwi'n mynd i parhau gyda'r un fan yma'r creuwyd dim ond nawr. Felly, sut i redeg hwn? Felly, rydyn rhedeg pob un traedfa gyda traedfa. Rydyn dechrau gyda'r un sydd yn ei goll olewyd fan yma gyda'r lliw glas ar y ochr chwith i mewn yn y stripen fan yma. Felly, i redeg rydyn bwyso i lawr bottomau Shift Enter neu y symud dodiad i redeg. Felly, dyma'r gyntaf traedfa. Felly, i symud i'r un nesaf rydyn wedyn pwyso ar y bottomau Shift Enter neu symud dodiad fel hwn. Felly, roedd yr un o'r blaen dim ond y destun gyda'r ysgrifiad o'r taflun hwn. Felly, does dim unrhyw codtadiad i mewn yn y fe. Felly, dyma pam nad oedd unrhyw cod anrhedeg pan rydyn yn pwyso ar y bottomau Shift Enter neu symud dodiad. Ac i mewn yn traedfa cyfredol, mae'r un sefyllfa yn gymysio. Does dim unrhyw codiadau i mewn yn y traedfa hwn. Felly nawr, os ydyn pwyso ar bottomau Shift Enter neu symud dodiad, mae'r un peth yn digwydd. Does dim unrhyw codiadau yn rhedeg. Ond nawr, i mewn yn trydydd traedfa yma, felly ydyn gallu gweld mae'r hwn yn rhedeg gorchymyn hyn, sef yn gyntaf, mae'n rhedeg pip i mewn sefydlu. Llyfrgell fan yma, OpenVINO 2023.1.0 ac wedyn OpenVX Python Request TQDM. Felly mae'r hwn yn cynnwys ambell mwy o'r gorchmynion ar gyfer mewn sefydliad o'r pecynau. Felly, i redeg rydyn gallu pwyso ar y bottom Shift Enter neu symud dodiad fel hwn. Nawr, beth sy'n digwydd fan yma yw, nawr mae'r codtadiad hwn yn rhedeg, rydyn gallu, os ydyn sylwi ar y cornel ar yr ochr dde yn uchod, mae'r hwn yn troi yn D, yr un fan yma. Felly dwi'n meddwl, ac efo hwn dwi'n mynd i dewis yr un sydd Python 3 fan yma, y kernel
yr un sydd yn gwreiddiol, ac wedyn diwys hwn, ac wedyn dwi'n mynd i dychwelyd i'r troedfa o'r blaen, trwy bwyso ar y botwmau, yr shift, ac wedyn saith i fyny, fel hwn, neu i clicio arno fe fel hwn, neu os ydyn eisiau i aldechrau o'r dechreuad, ydyn gallu pwyso ar y botwm gyda'r y dwbl saith i'r dde fan yma, i'w aldechrau yr holl taflun hwn, fel hwn, gyda'r cynefell ar gyfer yr ymgylchiad greiddiol, yr un fan yma, gyda'r enw Python 3, EPA kernel, fel hwn. Ac na mae angen rhaid i ni i aros ar gyfer yr cylch fan yma, mae'n ar y foment yn ddi, felly os ydyn yn aros ar gyfer hwn i fod yn gwyn, felly ydyn yn gallu barhau gyda troedfa nesaf, ydyn gallu gweld beth sy'n digwydd os ydyn dychwelyd i'r terfynell, felly dyma yr allbyniad o'r cyfrweithau pan y baint nhw'n yn rhedeg, sydd yn rhoi yr gwybodaeth ynglyn â'r cyflwr o'r rhaglen fan yma, union yn y slotyn llyfr. Nawr, ar ôl o 85 munud, mae gyda ni y neges fan yma sydd yn dweud ar ôl pwyso ar y dewisiad i aldechrau yr cynewell, mae'n dweud mae'r cynewell ar gyfer yr vision monodepth.epenv ymddengys wedi marw. Mae'n y bydd hwn yn aldechrau yn hynna'n symudol. Felly, i algoffa hunain, wrth yn ymgeisio i aldechrau taflun hwn o ddechreuad unwaith eto. Felly nawr, dwi'n mynd i clicio ar y botwm iawn, fel hwn. Ac wedyn nawr, gyda'r cylch wedi troi yn wyn, felly yr yn gallu unwaith eto aldechrau oddi wrth y dechreuad fan yma, gyda'r lliw glas yn gor o leo y gyntaf troedfa fan yma, gyda'r cynewell o'r enw Python 3, sef yr un sydd yn wreiddiol, neu yn archebwyd oddi wrth yr un sydd yn wreiddiol yn ytrach na defnyddio yr un crewyd o'r blaen, sef yr un arall gyda'r enw Vision Monodepth heb y cysylltnod. Felly ydyn ni'n mynd i defnyddio yr un greiddiol gyda'r nodyn llyfr hwn, oherwydd mae'r hwn yn cynnwys helaethrwydd mwy o'r pecynau angreidol ar gyfer yr taflun hwn, ar gyfer yr nodyn llyfrau hwn, un yn y nodyn llyfrau Jupiter. Felly dwi'n mynd i wedyn, ar ôl garnhau neu wirio, ar hyn yn defnyddio cynewell greiddiol, yn ytrach nac yr un newydd, dwi'n mynd i bwyso ar y botymau, shift enter neu symud dodiad, i symud i'r troedfa nesaf, fel hwn. Felly, os ydyn yn cadw y sylw ar y cylchfan yma, ar y gornel ochr dde yn uchod, felly mae'n dal yn wyn sydd yn caniatau ydyn gallu parhau i'r troedfa nesaf, sef yr un fan yma. Ac wedyn, mae angen rhaid i ni i redeg hwn i pwyso unwaith eto ar yr symud dodiad neu shift enter. Beth sy'n digwydd union yn y troedfa fan yma, felly mae'n mynd sefydlu yr llyfrgelloedd fan yma, sef OpenVINO 2023, OpenExv Python request ac matplotlib. Ac wedyn mae'n mewnforio requests, ac wedyn mae'n agor yr rhesterau neu notebook utils fan yma. Felly, dwi'n mynd i pwyso ar y botymau, shift enter neu symud dodiad fel hwn. Nawr, mae'r cylch wedi troi yn ddi. Felly, mae'r nawr un yn y gyfrwaith o rhedeg. Ac nawr, mae'n rhedeg yn rhwydanus oherwydd mae'n wedi troi yn wyn heb unrhyw neges gwach. Felly, nawr yr yn gallu parhau i'r troedfa nesaf, unwaith eto, symud dodiad. Ac nawr, mae gyda ni troedfa gyda'r codiad fan yma sydd yn mewnforio pecynau fan yma. Felly, unwaith eto, dwi'n mynd i pwyso y botymau symud dodiad fel hwn. Unwaith eto, mae'r cylch yn troi yn ddi ac yn bron yn uniongyrchol, mae'n troi yn wyn. Sydd yn arwydd y cael roedd hynny yn cyflawni yn gyflym.
Wedyn i'r traedfod nesaf, yr un fan yma, sydd i llawrithio modelu ar gyfer yr dialltrydd cyfredol. Felly nawr, dwi'n mynd i pwyso ar y bottom y symudodiad, ac maen nhw wedi troi yn wyn. Wedyn nesaf, ac wedyn yr un fan yma. With eto y bottom symud dodiad, ond cyn hynny, os ydyn yn clicio ar yr pregell fan yma ar gyfer model, felly dyna ni, maen nhw wedi llawrithio y modelu ar gyfer yr deallus cyfredol. Nawr, os ydych dychwelyd i'r troedfa ar ochr dde, nawr ydyn nhw'n gallu pwyso ar y bottom y symud dodiad. Ac wedyn maen nhw'n troi yn, maen nhw'n cadw yn wyn. Nawr, i'r troedfa nesaf, unwaith eto, symud dodiad, yr un fan yma, ac nawr ydyn nhw'n gallu dewis rhyw fath o'r egpu neu egpu. Felly dwi'n mynd i adael hwn fel yr hunan symudol. Wedyn dwi'n mynd i pwyso ar bottom symud dodiad. Maen nhw'n troi yn ddi ac wedyn yn wyn. Nawr ydyn nhw'n angen i rhytho y model. Unwaith eto i pwyso ar bottom y symud dodiad. Dyma'r codadiad ar gyfer hwn i rhytho y model. Unwaith eto, symud dodiad. Maen nhw'n troi yn ddi ac yn wyn. Nawr, traedfod nesaf. Felly, nawr maen nhw'n dweud mae'r cynewell yn ymddangos. Maen nhw wedi marw. Felly, maen nhw nawr yn ei alderi yn hunan symudol. Ac os yr edrych ar y terfynell, felly nawr maen nhw'n ymgeisio i adfer y cysylltiad ar gyfer y cyfrwaith hwn. Nawr, mae'r cyll yn dal yn wyn, felly dwi'n mynd i parhau gyda'r pwyso ar bottom yr symud dodiad. Sef mae'r hwn yn rhytho ac yn alfantioli ac yn ffyrfeddu yr llun mewn bynedig. Nawr, dwi'n mynd i pwyso ar y bottom symud dodiad fel hwn. Nawr, mae gyda ni neges gwallt fan yma. Felly, ynglyn â'r neges gwallt fan yma, maen nhw'n dweud nid ydy'r enw load image wedi ei ddiffinwyd. Felly, ynglyn â'r gwallt fan yma, os ydyn nhw'n edrych ar yr arbenniad i mewn yn y terfynell, maen nhw'n dweud maen nhw'n dal yn achub y ffail oddi wrth yr codadiad fan yma. Felly dwi'n meddwl, dwi'n mynd i achos ar gyfer yr cyfrwaith hwn i orffen, ac wedyn ar ôl hynny, dwi'n mynd i ymgeisio i alrhedeg yr troedfawr o'r blaen. Sef, nawr dwi'n mynd i pwyso ar bottom shift ac wedyn saith i fyny, neu symud a saith i fyny i dychwelyd i'r troedfawr gyda'r gwall, ac wedyn dwi'n mynd i achos ar gyfer y cyfraith hwn, sef maen nhw'n achub yr ffail fan yma i orffen, ac wedyn dwi'n mynd i ymgeisio i'w arrhedeg. Allai hynny yn felly cymryd o ddeiti ambell mwy o funudau. Felly nawr, dwi'n wedi achos o ddeiti 4 munud, ac maen nhw'n dal yn dweud maen nhw'n achub y ffel ar yr cyferbyn yma. Felly dwi'n mynd i dychwelyd i'r nodyn llyfr Jupiter fan yma, i'r troedfa fan yma, ac wedyn nawr dwi'n mynd i ymgeisio i rhedeg yr troedfa fan yma, sef yn gyntaf os ydych dychwelyd i'r un fan yma, ac wedyn nawr os ydyn yn pwyso ar y bottom shift enter neu symud dodiad, ac wedyn unwaith eto symud dodiad. Felly mae gyda ni yr un neges gwallt fel o blaen. Nawr, beth sy'n wedi digwydd yw, dwi'n wedi achos ar gyfer ambell mwy o munudau, ac ymgeisais i arrhedeg y troedfa fan yma, ond roedd hynny yn dychwelyd yr un neges gwallt fel o blaen. Felly, ar ôl hynny, penderfynais i ardechrau y holl
taflu'n unwaith eto trwy pwyso ar y botwm fan yma gyda'r dwbl saith i de fel o'r blaen, ac wedyn dilynais i yr un traedfedd, yr un gwrthiadau de i rhedeg traedfedd un yn y drefn, ac wedyn pan cyrraeddas i at yr diwylliant fan yma yn ytrach nag i dewis yr auto neu hunan symudol, dewesais i yr egpu fan yma, ond ar ôl hynny, ar ôl symud i'r traedfan nesaf, roedd hynny yn troi yn hunan symudol yn ôl i'r auto neu hunan symudol, a wedyn parhais i gyda'r troedfedd canlynol, a wedyn pan dechreuais i ar yr troedfa gyda'r neges gwallt, nad oedd unrhyw gwallt yn digwydd ar tro honno. Wedyn, yr un gyda'r pwthiant gyda'r enw i load image neu rhytho llun. Felly, ar ôl hynny, cyrraedd i ar y troedfa yma. Felly, dwi'n mynd i barhau nesaf i pwyso ar yr symudodiad fan yma, a wedyn fan yma, i wneud yr inference neu yr enwythiad, i wneud yr inference neu ymwythiad ar y llun fan yma, i pwyso ar yr botymau symudodiad. Felly na, dwi'n aros ar gyfer taflu'n hwn i ail dechrau. Fel hwn. Ar gyfer y cylch fan yma i troi yn hollol wyn. Fel hwn. Ac wedyn unwaith eto ail rhedeg y troedfedd fel o'r blaen. Yn cadw y llygad ar y cylch fan yma. Unwaith eto, mae angen i ail dechrau hwn. Ail rhedeg oedd i auto dechreuad. Nawr, mae gyda ni yr un neges gwallt fel o blaen, sef nid ydy'r compiled model wedi ei diffiniwyd. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n mynd i ail dechrau y taflu'n unwaith eto trwy clicio ar y botwm fan yma i ail dechrau o dechreuad, ac wedyn i ymgeisio ar gyfer yr olaf tro. Felly nawr mae'n llawrytho y model, a wedyn y ffythiannau. Mae'n nawr yn diffinio y ffythiannau, a wedyn nawr mae'n rhaid i ni i dewis yr ermygiad ar gyfer yr enwythiad, a wedyn i rwytho y model, a wedyn yr unawd difyndar ar y llun, ac nawr unwaith eto mae gyda ni y neges gwallt fan yma. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl oherwydd ydyn yn ymgeisio i ddefnyddio Jupyter nodyn llyfr ar gyfer cyntaf tro, dwi'n mynd i efallai edrych ar taflu'n arall ac efallai i ddewis un sydd yn symlach nac yr un fan yma, ac yn gobeithio y bydd hynny yn gweithio yn fwy lwyddiannus. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn ddigon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei daclymsod yn defnyddiol. Peidiwch ac angofio i tanysgrifio ac i hoffi ac i cyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach. O hwyl.